Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer d'Iesswueren. An da kucke mer eis den Exercice emol un. Voilà, hei ass se. Wat fir en Artikel ass richteg? Eng, en oder e? An dat ass en Exercice, deen d'Steffi fir eis entwéckelt huet. Villmools Merci, Steffi. An da maachen ech e bësse méi grouss. Sou. Wat fir en Artikel ass richteg? Eng, en oder e? Kéis, e Kéis oder e Stéck Kéis. Botter, hm, eng Botter, e Botter. Probéiere mer mol e Botter. Mëllech. Eng Mëllech. Ech kontrolléiere léiwer mol. Ja, dat ass e Botter. Schéine Botter. Jugurt. E Jugurt. Ham. Eng Ham. Zoossiss. Eng Zoossiss. Poulet, e Poulet, Würstchen, e Würstchen, Limonad, eng Limonad, Jus, e Jus, Wäin, e Wäin, Béier. Ah, e gudde Béier. E Béier. Ech kontrolléiere mol léiwer. Ja, bis elo hu mer alles richteg ausgefëllt. Saumon. E Saumon. Crevette. Jo, dat sinn déi Wierder mat e, t, t, e hannen. Déi sinn ëmmer weiblech, also eng Crevette. Frell. Eng Frell Gromper, la patate, Pomme de terre, eng Gromper, Tomat, eng Tomat, Banann, eng Banann, Kiwi, e Kiwi, Brout, E Brout. Baguette, jo, dat ass hei d'selwecht wéi bei Crevette, dat ass weiblech, also eng Baguette. Bréitchen, e Bréitchen, dat ass un petit pain, e Sandwich an dann eng Taart an e Kuch. Ah, net e Kiwi, eng Kiwi. Bravo! Alles richteg. Tiens, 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 tiens. Ginn ech dat awer elo mol kontrolléiere mam Kiwi. Ee Momentchen. Ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü. An da ginn ech hei mol séier an den LOD dat checken. Kiwi, dat interesséiert mech elo. Kiwi, Kiwi, Kiwi. Ja, hei gesitt der, ähm, wéi geet dat scho méi sou? Ja, Kiwi ass männlech a weiblech. Déi zwee ginn. Voilà, an da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü. Ech soen dem Steffi villmools Merci fir seng Hëllef an dee flotten Exercice. An ech weisen iech elo hei nach zum Schluss meng Kontaktadressen. Nach vill méi esou Übunge fannt der op exercice.lu, grammaire.lu. Ech sinn op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffe, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.